Este domingo en el Parque de la China en Azcapotzalco, decenas de personas se dieron cita en el monumento dedicado al príncipe de la canción para rendirle un homenaje recordando sus éxitos. Te marchaste tantas veces lloré, que ya no tengo llanto. A pesar de la lluvia, los fanáticos cantaron canciones como El Triste, Gavilano Paloma, Almohada, Amar y Querer, entre muchas más, en compañía de los imitadores que subieron al escenario. Incluso, algunas de las personas que conocieron a José José llevaron pósters, cuadros, fotos y discos del cantante. Muy triste porque se acaba de ir una persona tan importante del espectáculo y de la vida humana. Mis hermanos convivían con él porque lo conocían. Y entonces cuando iban en las calles dando serenatas, mis hermanos convivieron con él mucho. Con coronas de flores blancas y veladoras, rodearon la figura del cantante mexicano en el Parque de la China del barrio Clavería, en Azcapotzalco, muy cerca de la calle Tebas, donde José José nació y creció. Yo vivo aquí muy cerca de la RCA Víctor, entonces yo tengo, mi madre un negocio y ya él iba a comer sus taquitos, entonces ahí es cuando lo empecé a conocer, con su cuello de tortuga, muy delgadito, y venía de la grabadora de la RCA Víctor. Había ganado el Festival de la OTI, El Triste precisamente, pero ya se vino a La Nave del Olvido, de Pueblo en Pueblo, todas esas canciones lindísimas, y ya me hice fanático y empecé a comprar discos y discos. También se observó la presencia de jóvenes que compartieron el sentimiento por sus canciones. Pues la verdad, en casa siempre escuchaba las canciones con mi abuela y actualmente me tomo un tiempo para escuchar canciones con mis abuelos, y ahí fue cuando conocí a José José con Gavilán y Paloma, y desde ahí me encantó su música. En el tributo estuvo presente el alcalde de Azcapotzalco, Vidal Llerenas, quien anunció que el parque será nombrado José José en honor al intérprete mexicano. Con imágenes de Jorge Barajas, Gloria López, 21 Noticias.